Mau bikin donat, tapi aku cuma suka topping coklat sama gula halus aja. Nih, aku mau cobain parrot deep glaze coklat. Baru pertama kali cobain parrot ya. Nah, segini tuh 1 kilo ya. Coba kita buka. Bukanya juga gampang. Bukanya gampang banget ya guys, cuma aku terlalu semangat bukanya. Ini udah dikemas plastik, jadi praktis banget, nggak takut tumpah-tumpah. Ini tinggal dimasukin ke toplesnya ini aja guys. Yang mau cobain parrot deep glaze coklat juga bisa langsung cek di keranjang.